Yani, maybe. See? Susan, hello, hello, jila. Hi, jila. Bye bye, sir. Chup, sir, bye bye, sir. Susan, bye bye, sir. Chup, sir. Chup, sir, bye bye. Sleep, sleep. Sing, sing. Hello. Hello. Oi, kharenda. Oi, kharenda. Oh, oh.